Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia, Alhamdulillah. Kita bersama lagi dalam rancangan Bicara Sukan untuk keluarannya pada kali ini. Auda, rancangan Bicara Sukan seperti biasa akan membawakan kepada Auda perbincangan mengenai dengan aktiviti-aktiviti sukan semasa di tanah air dengan mengundang tetamu khas bagi membincangkan topik yang dipilih pada setiap keluaran. Dan kali ini kami bersiaran di The Empire Brunei Country Club Jerudong. Dan pastinya ada penonton sudah dapat meneka topik yang akan kita bawakan, di mana tidak lain dan tidak bukan adalah mengenai dengan sukan golf. Dan Auda bersama kita pada kali ini ialah salah seorang jurulatih golf Brunei Darussalam, itu Yang Mulia Pengiran Wira Hadi Kusuma bin Pengiran Haji Muhammad Saleh yang sudah pun bersama kita pada kali ini. Assalamualaikum Pengiran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pengiran ya sudah meluangkan masa, dan kita yakin kita akan berpeluang untuk mengetahui lebih lanjut tentang sukan golf Pengiran. Itulah Auda tetamu undangan kita untuk rancangan Bicara Sukan pada kali ini, iaitu dengan sukan golf. Baiklah Pengiran, sebagai mukadimah, sukan golf ini memang sudah terkenal di seluruh dunia. Bagaimanakah pula dengan perkembangannya di negara kita? Sejauh mana penerimaan rakyat Brunei terhadap sukan golf ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana kita tahu, golf ini bukan baru. Ia semenjak dahulu lagi. Ketahuan saya, sejak kebelakangan ini ramai yang belia-belia muda yang starting untuk main permainan ini. Dan maksudnya belia muda ini, adakah ia pelbagai peringkat umur yang menceburkan diri dalam sukan ini Pengiran? Yang saya nampak pada masa ini yang berumur sekitar 20 tahun, 20-an dan 30-an gitu, yang macam itulah. Kalau pada pandangan Pengiran, bilakah usia yang paling bagus untuk mula bermain golf? Dari umur 5 tahun. Kanak-kanak. Ya, dari 5 tahun. Jadi kita juga amat berbangga apabila melihat ramai anak-anak muda ini bergiat dalam sukan golf sebagaimana yang Pengiran terangkan tadi. Namun kalau kita lihat juga masih belum cukup dari segi peratusan berbanding purata penduduk di negara kita. Apakah faktor kos, contohnya kos peralatan harga, menjadi punca perlahannya golf ini berkembang? Apa pendapat Pengiran? Tidak semestinya puncanya dari kos peralatan. Dari pandangan saya, puncanya adalah kurang support dari yang berkenaan lah tu, macam persatuan, sponsorship, kurang development dari junior lah gitu sampai sehingga dorang ke atlet lah. Jadi maksudnya setiap yang berusaha untuk menjadi pemain golf yang bagus perlu ada program pembangunan ataupun development program. Itu maksud Pengiran ya. Dan Pengiran, kita perhatikan sukan golf ini memerlukan beberapa peralatan wajib ya semasa permainan. Jadi boleh Pengiran terangkan satu persatu jenis klub yang ada ini dan apa kegunaannya? Mungkin Pengiran boleh. So, dalam golf, dalam permainan golf yang dibenarkan untuk bermain adalah 14 klub, iaitu saya mulai dengan putter. So this putter ianya untuk merolkan bola tu arah green. So dalam golf course, dalam satu lubang itu ia ada tee box, ada fairway sama green. So pukulan sekarang paling your second shot or third shot to the green, rumputnya yang paling pendek namanya green. So pemain makan inilah untuk mengumpat bola tu. Jadi ini dinamakan sebagai putter ya. Biasanya digunakan pada melakukan penyudah untuk masukkan bola ke dalam lubang golf ya. Ini lazim digunakan pada pukulan terakhir. Ya, terakhir, betul. Dan yang kedua ialah kami manggil wedges. So dia ada ikut pemain yang memakai pemakaian wedges macam saya. Saya pakai darjah 52
52 darjah, 60 darjah dan 56 darjah. Ikut itulah pemain seorang-seorang. Jadi darjah ini sebagai apa kegunaannya pengiran? Ianya untuk jarak yang pemain itu ingini. Kalau macam sekiranya dalam macam saya ngambat pakai pukul pakai 60 darjah, saya ngambat jarak dalam 50 dan 56 saya pukul dalam jarak 80 dan 52 dalam 100 meter. Jadi maknanya kalau darjahnya lebih tinggi pukulan bola. Tinggi tapi jaraknya jauh, dekat. ada kan? Because ya dalam golf ini kan kalau paling yang lofted club, kami panggil lofted lah tu, dia punya darjah yang paling tinggi, dia membuka club itu. So dia punya club itu menuju mau ke atas. So lagi tinggi lagi dekat lah, lagi jaraknya dekat. So macam 56 lagi rendah darjahnya lagi jauh. So mungkin darjahnya damit mungkin jauh lah, jauh pukulannya. Jadi darjahnya yang rendah akan mengambil jarak yang lebih jauh. Ya. Yang tinggi, ya, yang rendah lagi jauh, ya, betul. Itu dinamakan wedges bagi pemain golf tentu tahu ya tentang wedges ini. Ya. Yeah. And then the next one is my short iron, yaitu seperti juga wedges ya pengirannya. Ini lain, ini iron. Ini kita panggil iron. So dia ada 9 ke 7 iron. So ini untuk jarak dalam sekitar 150 ke 120. Lazimnya ia untuk pukulan kedua ni. Lazimnya boleh juga, dia ada dalam golf ini bukan saja untuk pukulan dari jauh, malahkan untuk pukulan dekat dalam around the green juga, untuk chipping, untuk ini ya iron ya. Iron. Ini kita panggil iron lah. Iron. Sama ada 789. Kita ada most of the players yang pakai irons adalah 9 ke 4 iron. So the next one is the mid iron. The mid iron ini is the 7 sama 6. So ini is a mid iron. So ikut permainan seseorang, kalau saya pukulan saya dalam 150 ke atas lah, 150 sampai 170. So the next one is the long iron, 5 ke 4. So ini dalam 170 ke atas lah. Ya. Adakah faktor fizikal mainkan peranan pengiran, ketinggian badan dan sebagainya untuk size club ini? Definitely, pasalnya the longer the club, lagi sukar mau pukul dengan club itulah. So dalam golf bag ini yang paling sukar untuk pakai ialah driver lah, pasalnya paling panjang dalam golf, ya, dalam permainan. Driver untuk pukulan jauh. Paling jauh lah. So the next one is my woods, yaitu my hybrid. Ini 18 darjah, so it carries about 190 to 200. So the next one is my 3 wood, 13.5 degree. Pukulan jarak dalam 200 ke atas lah, 200 ke 210. So yang paling last is the driver. So driver dia agak panjang ya, panjang dan kepalanya besar lah. So ini degree-nya saya pakai, biasanya orang pakai 11 sampai 9 yang common. Tapi saya pakai turned up saya punya spesifikasi, saya pakai 85. So 85, so saya punya pukulan pakai driver ini 200.5, 240 gitu. Itulah ada jenis-jenis klub yang perlu dimiliki oleh seorang pemain golf, dan yang paling sukar untuk penggunaannya ataupun teknik penggunaannya lah yang dinamakan sebagai driver ya.
Jadi baiklah, Auda, kita akan berehat seketika untuk menyaksikan pengiran untuk membuat demo hayunan dan pukulan menggunakan driver dan juga iron. Jadi kita saksikan bersama. Sekarang saya tunjuk mana mukul driver. So once you get your grip right, lepas megang club itu lurus sudah. So first is your belakang itu straight lah. Dari sana, make sure. So from there, get your club, your arm, shoulder, turn together. And stay balanced. Itulah tadi ada demo teknik hayunan menggunakan driver dan juga iron yang ditunjukkan oleh pengiran Wira sebentar tadi. Jadi pengiran dalam melakukan pukulan drive, apakah tips yang perlu diketahui oleh mereka yang baru belajar main golf? Ya, mula-mula cara memegang klub itu. So cara memegang klub itu mesti dipastikan posisi yang lurus letak. So pegang klub ini pakai kanan, jatuh grip. So you grip the club with your left hand dulu, dengan tangan kiri dulu. So make sure your knuckles ini kita dapat nampak 3 knuckle. So ada nampak 2 ke 3 knuckle. So from there ada nampak V shape ini sini. So this V shape ini mesti pointing ke tinggal kanan. So once you get that one perfectly, so you ambil tangan kanan, so salitkan ke tangan kiri. So this one ada pad sini kan. So cover left thumb itu. So once you take that, so ada dua cara memegang. Satu daripadanya ialah overlap, yang kedua ialah interlock. So ini yang paling common lah, overlap. So yang saya pakai adalah interlock. So dari sana ada form V lagi on your right hand. So that V is pointing arah kita punya dagu lah. Kita punya dagu. Oh, okay. From there. Okay. Dari sana cara berdiri ke bola. So your back should be pastikan ya straight, jangan bungkuk. So from there kita tilt forward from your hips. So your hips is here. So you have to tilt from your hips. Dari sana baru kita lutut kita bend macam tu. Okay, from there. Okay. So dari sana lagi your tangan ni mesti hang down from your shoulder line. So not reaching out to the ball atau arm satu kalau dekat ke badan. So pastikan yang tangan kita tu is relax, jangan tegang. So you mesti hanging down from your shoulder line, from there. Okay, and then ball position is more towards your left heel. So arah kaki kiri ya, ball position there to your left heel. Dari sana, so make sure you turn with your club, arms and shoulder berbayat ke backswing atau backswing sini. Once you make sure you have your full shoulder turn on the backswing, dari sana pusing bahu. Tapi bukan je bahu saja dulu ah, dia mesti berbayat sama club, tangan, bahu, berbayat dan pinggang je. Pinggang itu dia akan datang dengan sendirinya letak, because dia yang kami concentrate ni on the backswing is kita punya upper body. So upper body mesti pusing dulu, mesti turn, from there botah kita punya lower body on the downswing, then come back to impact, and then to your finish, swing to your target there, swing ke sasaran kami lah, sasaran kami, and then finish to a balance lah, balance. So mesti seimbang lah tu ah. Jadi penyudah ataupun finish yang bagus perlu dihabiskan. Habiskan, yes, correct. So momentum itu dari your, because nya backswing itu
badan kami pusing kan. Macam spring kalau kami tarik, kami lepaskan, ada power yang untuk. So samalah dalam golf swing ni, kita pusing macam spring lah tu. Release that spring, so the momentum will bring the club head to that finish. So yang pentingnya mesti balance juga. Satu kaedah yang begitu menarik, Auda, yang ditunjukkan oleh Pangeran Wira, khususnya bagi penggunaan driver yang paling sukar. Dan mungkin paling berat mungkin Pangeran. Driver paling sukar untuk digunakan. Berbalik tentang kelab ini, apakah perbezaan antara bagi seorang pemain wanita dan juga lelaki dewasa? Bagi wanita, specificationnya lagi berlainan dari lelaki, pasalnya dari segi wanita punya specification lagi ringan, lebih ringan. Dia punya shaft ini kami panggil tangkainya ni lah, panggil shaft. So dia punya lebih ringan, lagi lembut lah. Kalau more flexible. So compare dengan lelaki, ia lebih berat dan lagi tegang lah dia punya shaft. Bagi mereka yang baru hendak berjinak-jinak bermain golf ini, apakah tips yang paling penting Pangeran untuk diketahui untuk membeli set golf ini? Untuk beli set, saya mencadangkan yang sebelum beli kelab itu mesti ikut orang punya specification lah tu. So dari physical, dari kekuatan. So misalannya kalau swing speednya dalam 7 kilometer per second. So akan dia pakai yang shaft yang tegang kan, compare to yang 100 lebih, memang dia pakai flex yang lagi tegang. So macam 70 km per hour tu dia pakai itulah yang lebih lebih ya untuk yang licak yang lagi yang lembut lah. Sebagai seorang yang cukup berpengalaman Pangeran, apa jenis latihan utama yang perlu dipraktikkan oleh setiap pemain? Yang dipraktikkan adalah empat metod yang saya selalu mempraktikkan mereka. Satu daripadanya ialah grip, yang kedua ialah diri yang set up to the ball atau and then alignment, and then yang keempat adalah balance. So ini adalah penting, memainkan peranan penting dalam golf lah. Baiklah, Auda penonton, sekali lagi kita akan berehat seketika dan kali ini Pangeran akan menunjukkan demo pukulan menggunakan sweeper dari bunker dan melakukan putting. Kita saksikan bersama. So sekarang saya akan tunjukkan bagaimana memainkan peranan ini. Kami menggunakan wedges iaitu 60 degree. So club ini ada bounce. So dia menolong bola supaya bola itu keluar dari bunker. So namanya bounce. So first thing first, open your stance. Your stand is facing to the left of the target. So this is middle of your stance. So it's more towards your left chest, dada kiri. So your weight is more towards your left foot, towards your front foot. Let's say, I would say dalam 80% di kaki kiri. Kami mau klub itu naik terus. So this is what you call hinge. Hinge terus. Dari sini, you want to release the club behind that 2 inches what we mark, what I marked just now, dalam 1 ke 2 inci. So from there, you hinge and then release. Okay. Okay, sekarang kami berada di green. Dia adalah penyudah dalam golf. Kalau ikut sekitar kawasan ini, so green ini yang paling pendek daripada yang lain. Cara saya memegang adalah, sebelum ini saya memegang cemani atau cemani. Most common yang people hold the club is, the other club is like this. So kalau grip, so terbalik. So your jari tunjuk kiri ini terbalik, masuk ke tangan kanan.
you see this triangle between your shoulder to shoulder and your hands. So get the club aligned to your arms, and then make sure you initiate the stroke with your shoulder. Bend over from your hips, okay? So pastikan dia straight, okay? Align it properly to your target. Eye, okay? Get your left eye directly to the ball, okay? Once you get that, line it back properly. Okay, make sure it's aligned towards your target, and then just get your shoulder, arms back and through. Itu tadi ada demo yang cukup menarik yang telah pun ditunjukkan oleh Pengiran Wira. Jadi apa pendapat pribadi Pengiran? Apakah sukar ataupun senang untuk belajar permainan golf ini? Ya, memang golf ini adalah sukar untuk mengkuasai. Golf ini adalah game of repetition dan game of misses. So dia melatihkan diri untuk untuk menguasai cara permainan golf itu adalah banyakkan melatih dari jam ke jam. Dan game of misses adalah pemain itu akan menghadapi masalah sasaran, dan yang penting sekali macam mana mereka mengatasi pukulan seterusnya. Apatah lagi setiap lapangan golf bukannya sama Pengiran ya. Dari satu klub ke satu klub memang berbeza. Ya. Baiklah Pengiran, sebetulnya ini bola golf warna putih. Mungkin Pengiran ada juga bersama bola golf. Baiklah Pengiran, mungkin boleh terangkan sedikit, adakah perbezaan saiz dan apa maksud perbezaan warna pada bola ini? Ya, so ini tidak ada spesifikasinya sama, tapi hanya warna saja. Pasalnya kalau macam orang kurang ada vision problem, so dorang pakai kuning lah. Lagi terang kan kalau kuning. Ya, so itulah. Tidak ada beza dari segi spesifikasi, ya. Dan memanglah standard digunakan di seluruh dunia bola golf yang sama. Baiklah, akhir sekali selaku seorang sudah sekian lama bergiat aktif dalam sukan golf Pengiran ya. Apa harapan Pengiran terhadap sukan golf di negara kita pada hari ini dan juga pada masa akan datang? Junjung Pengiran. Saya harapkan yang pembangunan kanak-kanak dalam sukan golf ini akan di-upgrade lagi untuk dorang punya development. Dan saya menggalakkan rakyat Brunei untuk bermain golf kerana ianya dimainkan sepanjang umur lah. Ya. Memang kalau kita lihat pelbagai peringkat usia boleh bermain Pengiran ya. Ya. InsyaAllah Pengiran, mudah-mudahan harapan Pengiran akan tercapai juga untuk melihat sukan golf ini berkembang dengan baik di negara kita. Jadi nampaknya sudah pun di penghujung rancangan. Kita berharap sukan golf ini akan terus mendapat sambutan dan berkembang di negara kita insyaAllah. Mudah-mudahan satu hari nanti kita akan dapat melahirkan ramai Tiger Woods versi Brunei pada masa akan datang Pengiran ya. InsyaAllah Pengiran. Itulah, terima kasih Pengiran sudah bersama. Baiklah, sampai di sini kita bersama untuk bicara sukan pada kali ini. Bertemu lagi dengan tetamu dan topik yang lain pula pada minggu akan datang. Bagi para penggiat sukan, teruskan latihan dengan konsisten untuk mencapai kejayaan insyaAllah. Akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majukanlah sukan untuk negara. Pegang dulu klub mani, pakai tangan kanan, secure cuma tu, and then take your left hand, dapat melihat 2 atau 3 knuckle. So using interlock, okay.